Biyag Titaw. Hello gagayam! Welcome kayo kanayon to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat iti kadayo kanayon amang subsubaybay kadagiti uploads tayo. Ngamsak by tingkam panagdrama makablawan man amin na dumdungag Dita Burgos, Pangasinan from Ray Ralosciano. Ni Ma'am Dalia Morales dita Tarlac, San Jose kani Bing Soriano kan aminan nga anak kan apo ko na. Kadita, intay nga ro dendenggan ti episode 244 wano part 4 ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Insan, anyat pa nagkunam. Ada nga tama tarik na kanya. Tanwag sinabat dagiti matami. Kasla dama tarik na kanyak. Si kaman kit di insan. Imposible adi mo madlaw. No da pa naggusto ti babae kan kawan no awan. Madlaw ko matkit di. Ngam kaslag dua-dua klata. Makunak asya kung ti karagsakan na lalaki. No aklonan nak ti bagbagak a babae insan. Pudpud nung ayat day tuyen. Sino nga minti bagbagam a babae insan? Sino ko nak? Ibagam Awan? Diyak pa kahit nga ibaga insan. Secret pa lang. Isimpakon dagiti kagawaat dito opisina. Madamdamalaan. Panag-aawid manan. Jennifer friend! Ay na, makaw-awid ka manan niya. Ha? Kailiw mo manan a makita di kasinsin mon. Uy, shh! Tangiwat mo, Cindy. Ang mga no, da makangagkan ka. Si kalaang tinangibagaak iti sikreto. Ay na, di ka kadi madanagan. Awan makangag ka data. Tabisi da amin iti trabaho da. Aywan, talaga ka da saanan ang nagparik na tinobyong kan ka? Saanan, friend? Ngam okay lang. Tanapukaw matan iti panunot ko ni Jiro. Gapo ka ni Kyle akasinsin mo, kasta ka di? Jack ilibak, Cindy. Husto ka. Angam, saan na maiparbeng tararamidam? Kasinsin mo ni Kyle. Sumapul ka lang iti sabali apang ibaw ingam itirik nam. Saan ko apinilit dahito ariknak? Basta nagayataklatan iti kasinsin ko. Marigatan ak amang lipat kan ko na. Hello? Hello, Jennifer. My love. I miss you. Jiro? Pwen, siyak nga ro, love. Sorry noitak lang ay mawag. Adda ka kadi pa dito opisina yun. When, Jiro? Adda dito, War. Urayan ka dito eh. Bye. I love you. Apay akastoy kariknak. Kaslaawan matan ti iliwak ka ni Jiro. Nga, kasaritaklatan. Sorry, love. Adunay nga mintidimtang apari ko titibiyag ko. Iso adi ka na sangsango. Kimotong kamay, Jiro. Huwag nga rod. Gapo iti parikot da ito, love. Parikot? Kas kumaitian niya? Ti anak ti kapsat ko. Masakit. Katdakil agad ti kasapulan na para iti pan nakapaagas na. Anya? Sakat na igiddan pa iti papatay ti amami. Anya? Ala, apay adi mo impakpaka mo. Tapno nakipagrik na kami iti lamay ti amam. Sana na. Tadyak kaya't apatisi ka. Kat may ramraman nga agladingit nga po kanyak. Condolence nga rod no kasta, Jiro. Agyamanak. Kunaklakit din na nakiasawa kan iti sabali. Uwan gayam. Mabalin ka di ako yugan nak. Kalpasan ti pandangan ta dito'y restaurant. Sa dino? Kaya't ko tagpalpaliwa. Adu una yung ti bakbaklaya ka pare ko tita. Iso kaya't ko ti makalipat. Iti uray sumagmamanula ka nito. Please, Jennifer. Kuyugan na ko ma. Sige, Jiro.
Sa anak ana irwang iti kasto a lugar, Jiro. Maminsan lang dito Ita lang. Di kagdanan. Rumor ka matla dagos. Jiro, Kaya't ko taginom. Tiagbartak. Tapno makalipatak. Kaya't ko adang gayan nak. ha? Uminom ka meta. Ha? Sa anak mo uminom iti arak. Basit lang. Aramanam lang. Ngam, Please. Danggayan na ko uminom. Ure basit lang. Antoy. Sige. Ngambasid lang. Kasladya akong kayat tiagbiag. Nukas to'y apasig metla parikot ti sang sangwag. Jiro, Mababay nakpaikan ka na. Tasaan ka na masangsangwa no biyak. di nakpakadanagan. Tamaawatak ti sitwasyon mo. Kandi ka mapukawan iti namnama. Patsik apan nubok laang dagita mapaspasamak iba. Agyaman na ka. Tada ka tamang patpatib ka kanyak. Daytoy pa'y. Uminom ka pa'y. Saanin, Jiro? Manjakon. Huston tinainom ko. Anya. Nagbasit tayo dyan. Alagid din. Inumon pa'y daytoy. Manjakon, Jiro. Di na kumapilitan. Sige. Ibusak nga rutin daytoy. Kalpasan na. Rumwartan dito'y club. Pangasim. Palubusan na kuman nga agawin, Jiro. Diyak kaya't ti maturog dito hotel. Drabin. Madisturbo na kita ka balay ta. No agawin ta pa'y lang. Basta agawin ha. Pangasim. Tadi ka agsara iti dalan ko. Ay, ayatan na kung saan. No, ayatan na. Panagdagan na ita. Abay, ada ka din kasukat ko. Tabay akas lang na atap ka na kanya. Saan arumbang ti pampanunutam nga aramitan ta? Ikasal ka nga ita. Baliwan tanto ti agsarita. Basta kayat kun ti agawid, Jiro. Nagkapkapuan. Apay nga itakala sumangpet. Kwa, Kita man ti oras. Agalaunan iti parbangon. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti text. Pagtandanagan ti tao. sorry, insan. Naggapgapuan ko na. Nagkita kami kini Jiro. Anya? Talaga natangken mo ti ulo ma. Awan dengdenggan. Imbagak lang aruden aliklika mo da tao. Natangken mo ti ulom. Baka mo ka man lang ti biyag mo. Tanatangken ti ulom. Panunutom ko mati naramid na insan. Ti panagpukaw na ken ka itinabayag a panawan. Arig na ingkulasay na kan. Ngamita, nagkita kay man gaya man. Ado timpalawag na, Kyle. Ado ti pagdaldalanan na aparikot ita. Ay, diyan mo. Makamu ka. No di ka dumngag iti pamagbaga. Ika maturugan. Nagungat. Idi imbagak ti panagkuyog mi kini Jiro. Kaya't ka di asawan deta. Nga agimon ni Kyle kini Jiro. Nukas naman bilang. Agpada kami nga rod itirik na ititunggal maysa. Hello, Jiro? Hello, love. Sorry, di rabi ha. Dagulitakan ka. Sapay ko mata di nakagura. Awan anyaman na. Doawan pa panam ita. Rumorta ko mamanan. Kahit ko ti bumawikan ka. Pasensya kan. Ngam adda pa panak no madamdama, Jiro. Sorry. Kaano nga ron ti kaadat wayam? Sorry. Ngam nasaysaya at no diretsaan kan, Jiro. Anyat ka't mo sawan. Sumapul kan iti sabali nga ayatan. Apay akas tamo itong tibagbagam. Adda ka din kasukat ko? Addan, Jiro. Iso ala dingitak. Ngam aglin ni patakuman. Sino tumuno na mga asawa? Wano makiasawa ka na kayo? Kyle, kan Jennifer. Ha? Kwa. Apay, nga kinita kayo.
Sino ti mo nangagkasar ka na kayo, kunak? Wano, agidan kayon. Ha? Mabalin lang tamot, Uncle. Ada ka din nobyam, iho. Hey, awan pa, Uncle. Sika kay Jennifer. Nagsina kayon, itinay dya ajiro. Sana ya? Uwan pa ba? Ket, andan sa balya nobyam? Awan pa, papa. Anyan kukuha nyo ngay. Mapanan titawin. Di yun orayan alumakay kan bumakit kayo. Saka ito mga asawa kan makiasawa. Ni papamat. Ha? Di na kami apuraan. Tamasapol nga isaganaan mi ana imbag day taabanag. Una, nay. Di yun ay baybayag. Tama nga, no, agbaak kayo. Makaisumak mo iti mapaspasamak ita, Lauro. Abay, ela. Una, tay dagad adal pay laang dya anak ta. Kasta una, iti pananginget taken kwa na amakinobyo. Ngamita, madanagan talakat nga rudan. Tandinan samot malagipan ti makiasawa. Wan nga ron. Dumteng tulatan ay ta. Maklaatan tulatan bakay. Insan, kayat kunti agpudno. Ha? Anyat kayat masawan kay. Anyat ipudnom. Agpudno akon kun ni mami, ti kayat ko asawan. Inaklon nak ngaminan ti ibagbagak a babae. Katrabaho ak madlang, insan. Naminsan la nagaramakan ko na. Kat inaklon nak adagos. Kasta ka di. Imbagak ti panagkasarmin. Kat imanugot mo adagos. Iso akayat kunti agpudno ka ni mami. Sige kasaritam ni Antino anyamot ti makunana kay. Naragsak ka kadimot lang para kanyak, insan? Uwan insan. Kat itapay laang. Kablaawan kan itinaragsak apa nangasawam. Mga sawan di kasinsin mo, Jennifer. Si Kangay, awan ka di pa'y nobyom. Awan pa'y, auntie. Mangpili kan iti aklunom kadag iti agdatdaton kan kakanakan. Makiasawa kakit di meten. Sige ka, amangan numabakitan ka abalasang. Wento, auntie. Ay, kamaudyanan na. Mga sawa mo't langan jay kasinsin mo. Ala, husto daytan apa nagsangsangit mo, friend. Aklo naman ti kinapudno. Nagsakit din na mo, friend. Ninamnamak ka siya, ti. Kaya tanikal, ngam nagbidot. Ay, narigat nga mintimang namnama. Nasakit at talaga numapaay ka. Kanayon kumot nga ibagaday taken ka, saan aya? Sinina ako ni Jiro, gapukin ni Kyle. Kasano pa itan. Mabayin ako nga agsublikin ni Jiro. Ta sininakat nga ruten. Ay na, baybay amon day dya, Jiro. Ang mga numasakitan kan tumanan, numakisinubyan ka kinkwana. Nang namnamak na kaya may tiyawan. Sa bali nga min tinagawatam iti kinasaya at kasinsin mo kan ka. Iso akas ta. Friend. Ala, husto daytan. Sa bagay, kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Makamove on kan tulat ta. Adahak lang dito ang mga dingay kan ka, friend. Tamo ka syakla ang tinangibagaam iti maipapan iti dayta. Agyaman na, friend. Agpag naakman kit di dito'y parke. Tapno mayaw awan ko, tidudukot ko. Pangasip, Diana. Di ka agiskandalo dito eh. Awanan kayo iti bae? Sa bali man di babaeng ita? Ni Jiro ti danugan ti masikog a babae. Kat adapay sa bali akadwa ni Jiro a babae. Ang tandakan. Talaga adi ka lagnak na kang Jiro. 5 tundag iti anak ta.
Ngam di mo pa ilang maikat ti kinababairong. Di nakla ko malingkas-kasan mo kastoy lagayan ti aramidong kanya. Anya? Talaan. Idarong kalaangan, tapos magnakang kan. Idarong kayo ti babaen. Anya? Thank you, Insan Kyle. Eh? Talaga napatigakin ka kasinsin mo. Husto ti atap mo. Ay, naimbaglakit din, tadi na ka naalilaw dahi di lalaki. Talaga anaayat pala ti Diyos kan kainsan. Patsik adi na kabinaybayan. Wan Insan, kat sika ti instrumento. Isuan na ilisi ak iti pakaisagmakak ko ma. Eh? Anyat kaya't masawan. Ah? Ay, kwa. Dagiti pa magbagam iti kanya, ti kayat ko asawan, Insan. Isong ita, ammo mo, nintun sumarunaw. Sakbay nga agtinag ka iti may sa lalaki, ammo pa'y anaimbag ti ugali na. Ken, kang runaan ti family background na, Insan. Friend, nadamag mon? Nakabalod mat kaya man di sigod ang nobyom. Anya? Indarom kan mo ti asawa na. Gapo iti kinaado ti babae na. Nagsikugpay kano amin dagiti babae na. Anya? Wen friend, kan saan laday ta? Damag kong aglaklako kano pa iti maiparit nga agas. Ay na, paglakit din ta saan ka nailawan iti dadya a tao. Ay, iso ano daduma? No pa'y sana may parbang. Kasla damo ilat ta pagsayaatan ti panagayat mo idikan ni Kyle akasinsin mo. Tana ibawing kan kuha na tiriknam ka ni Jiro. Cindy. Ang Nelly pata mo ni Kyle wan tane nangasawan. Wan friend, talaga alinipat kon. Ta saan arumbang dadya nariknakan ko na. Ngam no pa'y kasta. Pagyamanak lata. Ta nailisi ak iti dadya a Jiro. Ay, wana. Ay na, may saka kumamat nga konsumisyon itan. No di mo sininaan ni Jiro. Adakan ka, no dito'y lugar tayo ti kaya't mapagtrabahuan, anak ko. Ado ti mabalin a pangisarakakan ka dito'y. Agyaman nak, papa. Ngam sigurado ka. Adi ka nagsubli ti sigod at trabaho medyo lugar dantem. Saanin, papa? Nag-resign ako. Okay, sige nga rin ti makam mo. Sige anak, tanda pa'y papanak. Panawan ka ba, ah? Sige lang, papa. Diyos ko, agyaman ak. Nailisi ak iti mabalin apakaisagmakak ko ma. No saan ang naibawing kinikal tiriknak idi kini Jiro. Nalapit, nailaw anak kini Jiro. May saak kumamot ita kadagiti babae nga inalilaw na. Naimbaglakit din. Agyaman ak unay, Diyos ko. Amok asika tinangilisi kanyak. Iti mabalin apakaisagmakak. Biyag Ti Tao. Musical scoring Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Hagyaman kami, God bless manan, ititunggal maysa. Kat padaanan nyo pa'y dagiti sumarsarono nga uploads, tuy gayam yo.